Gutahukana intsinzi mu ntara ya Butanyerera, mwiyumva gute? Ego, murakoze cyane. Nk'uko tuyoboye umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Butanyerera, uno munsi duhejeje novuga gusomerwa, kumva amanota, kandi twashimye amanota, amajwi twarose, kuko mu makomine yose twabonye yuko umugambwe CNDD-FDD watahukanye intsinzi, kandi intebe zose, buri komine uko ari 25, zose zegukiye umugambwe CNDD-FDD. N'akanyamuneza rero iwacu, n'akanyamuneza ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Butanyerera, n'akanyamuneza ku ndongozi z'umugambwe kuva mu nama shingiro gushika ku rwego rw'intara, hamwe n'abagumyabanga bose b'intara ya Butanyerera. Mwatsinze, n'abarushijwe abo bose, abagumyabanga nabo barushijwe, mubasaba iki? Ico mwamenya coco nuko tumaze kubona yuko twatahukanye intsinzi, ni ukumenya yuko ntiyatsinze abagumyabanga gusa, hatsinze ab'intara ya Butanyerera yose, hatsinze imigambi, hatsinze Abarundi baba mu ntara ya Butanyerera bose. Ico tubemereye nuko imigambi yatsinze ari igiye gukurikizwa, kandi ku banyabutanyerera bose ata n'umwe avuyemwo. Baba n'aba barushijwe, bace baza tuje hamwe, kuko intara ni iwacu, nta uri hanze y'intara tuza guteza imbere intara, ni twebwe nyene tuzoyiteza imbere. Abaporona nibaze dukore, abasenere nibaze dukore, bajya bose bari mu ihiganwa, vyarangiye, imigambi yatsinze, nibaze dukore. Kandi nk'uko twabivuze, ino ntara ya Butanyerera dushaka yuko tuyubaka ku rwego rwo hejuru, kuko twarabemereye yuko turavye yambona kazoza y'igihugu cifashe 2040, igihugu giteye imbere 2060, twebwe ngaha mu ntara ya Butanyerera twaremeye abanyabutanyerera yuko tuzobishikako 2035 tugiye hamwe twese. Murakoze. Murakoze.